Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mqtav ghaqkhaer deuq gar mr-eu garkawv mae. Mqtav ghaqkhaer deuq gar aqjox-aer mr-eu nga. Miqyaer-euq dawq pi-awr jagaq-eu mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-anr khavlanr-eu mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-anr sheuqghae-awr gar mr-eu mae. Yeqsur Kali zafkale ngae tiqkawv lof-aer oe-eu mae. Mirtsaq arsaq saq-ir ngae oe-eu mae. Miqyaer-euq nuima paer-eu jeq mirtsaq khoertav saeqle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer deuq Miqyaer nae kharkhaer-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq pi-awr cafgaq jawrgaq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 10-awr 11, yawhuiq 2 yawnyir 10-awr 11-anr keuvni hawsher. Mqtav ghaqkhaer Miqyaer-euq dawq yawrbo zaqdeuq jawrgar oe-awr dawqcaf dawqjawr mrle-euq mae. Aqyawfmaf jawrgar oe-awr aernaeq-eu, Taqguv. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr taf-euq laqkhaq caer duidui lar paq-aer ghae-eu garkawv ngar nawmaf-anr cafgaq le-euq ma laer aernaeq-euq mae. Garkawv heu-aq, Yeqsur Kali bidaef le-eu laer ghae ngae, mqtav ghaqkhaer oe-awr yawrbo zaqdeuq-anr cafgaq jawrgaq le-euq mae. Mqtav ghaqkhaer Yorsaev yufgar khawf oe-awr, Yorsaev-or, tur-awr aqli-anr sheuq-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr caevjawr-ir-awq. Ngar nawq-anr kurkhof ngae keuvni khoergar jawr tawq-ir-awq. Aryamq tsaqlar ngae, ngar nawr jawrgar tiqpov par oe ma laer aernaeq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer tiqpov par oe-awr paraer naeq le-euq khoer, Sawr mirtsa hawr-eu Yorsaev Irjirtuv mirkhanq-anr nae ghofdov lar-awr, Irsaqleqlav mirkhanq-anr ghofjawr khoflar-euq taefmae. Mqtav ghaqkhaer Miqyaer-euq dawq pi-awr cafgaq le-euq, Yeqsur kamq shir-euq ghofdaef lar ngae sawq khawf, yaqmiq aqbur nyiq ghaq Yeqsur-euq ghawrmawr-anr haw-ir-eu laer ir-euq gar, mqtav ghaqkhaer aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu, Aqyawf heugar maqpar jawr mae. Ghofdaef lar mae laer aernaeq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer Gawqneqlir jawrgar khawf oe-awr, Gawqneqlir-or, Miqyaer nawq-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq-eu mae. Beqtuvluv-anr kurlaq-ir-awq. Nawr aqjeq aqjox-aer yajanr-eu khawf, aqyawf nawq-anr Miqyaer dawq yawmuiq-aer maeqnaeq laf taef-a laer aernaeq le-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer aqjan-eu tsawrhaq-anr khavlanr ni Miqyaer nae khaer-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof 91 yawnyir 11, yawhuiq 91 yawnyir 11-anr hawsher, jan-eu tsawrhaq-anr khavlanr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf nawq-euq gharduq aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr dawq bif-awr, nawq-euq garma dawqtawvluf-anr bi hawpir taef-a laer aer-eu mae. Daqyeqlar sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 21, 22, yawhuiq 6 yawnyir 21, 22-anr hawsher. Daqyeqlar aer-eu, Arlaf jaqshir ngaq-anr maqya kawfsaef jaq ni, mqtav ghaqkhaer-anr Sanqpaq Miqyaer nae pyaeq ghae lef-awr, mqtav ghaqkhaer arlaf jaqshir-euq khaqmae-anr paf coeq coeq-eu mae. Ngar iqbax maqanr-aer, ngaq nae Sanqpaq nawq-anr mrlaeq sharlaeq taq-euq iqbax maqjav laer aqyawf siqnya-eu mirnae, aqyawf teulof-aer mr-euq mae laer aernaeq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer deuq Miqyaer-euq maeqshi jawr-awr, Miqyaer kharkhaer-eu jeq mrnya ni, Miqyaer-euq myavpyawq-anr hawkhaw-aer jawrluf mae. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 10, yawhuiq 18 yawnyir 10 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf yaqyaw nyir heudeuq-euq lafkhoer yaeqbawq saerlu-aer tiq ghaq-anr-iq maqya ghaeni yanr-awq. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Aqyawfmaf-euq mqtav ghaqkhaer mq khoertav jawr-awr, aqmyanluf ngaq Da-euq myavpyawq-anr hawluf mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer uqcif tiq mir-aq, ghaqkhaer Pawrluv-anr khawf bimawr le-awr, aqyawf-euq dawqpae yawf le-awr aernaeq-eu, Pawrluv-or, taqguv. Nawr gaersaq-euq maeqshi ya yawf taef-a. Nawq naeq-aer lawq-anr jeqluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khawf, Miqyaer nawq-anr taqnaeq jir-euq mae laer aernaeq laf-eu mae laer, Pawrluv aqyawfmaf-anr, aqyawf naeq-aer lawq-anr tiqkawv lof-aer jeqluf-eu tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer gar mr-eu jan-eu tsawrhaq-anr sheuqghae-eu gar khawf mr-eu mae. Mqtav ghaqkhaer tiq ghaq Miqyaer-euq gar mr zaq pyeuf-eu Pirlirpuv jawrgar khawf oe-awr aernaeq-eu, Tur-awq. Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Gaqsaq meuq-anr ir-eu lafov paw jav-eu garma khoerkanr-anr ir-awq. Garma khoerkanr-aq, bawrtsanq bawrdanr mae laer aernaeq-euq mae. Khoermirnae, Pirlirpuv tur-awr laeqhmq-awr, mqtav ghaqkhaer khoerghaq aernaeq-eu lof-aer, garma khoerkanr-anr ir ngae, tsawrhaq tiq ghaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr uqduq tanqler-euq Jarlif guigui-aer ghofle luf gar tanqpuq-awr, Pirlirpuv aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr guiluf-eu garkawv teu nawr ghovshaw nya ma lor laer narhaq ngae, tiq ghaq-iq ngaq-anr dawqtsuif maqaer maeqnaeq laf nar, ngar aqjox-aer ghovshaw nya nmr laer aernaeq-awr, Pirlirpuv aqyawf naeq-aer jiqcaw ler-awr, aqyawf guiluf-eu Jarlif khoerdeuv-euq dawqtsuif aer maeq ngae, Yeqsur-anr janlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer deuq-aq, kakhof-eu jeq-euq jeqbir ya-eu tsawrhaq deuq-anr bi cawba-eu laer Miqyaer nae khaerghae lef-eu deuq pyeuf mae. 1 Sanqpaq yawhuiq 19 yawnyir 5 khawr 6, yawhuiq 19 yawnyir 5 khawr 6 lafkhoer khawf hawsher. Erliryav aqkhav-euq miqzaq aqyawf-anr saef-eu laer aer-eu yagaq ngae, guv-awr caev-awr aqyawf-euq zaqkhav Yurdav mirkhanq Beqlarseqba meuq-anr bijawr yaf-awr, aqyawf ghaq nangga-aer bawrtsanq bawrdanr paw le ghae lef-awr, ghaqdoer doerlar-awr, arbawr dawqpae-anr joeyuf ngae yufkhav-euq mae. Khoerngae, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aqyawf yufgar oe-awr, aqyawf-anr toeqciv-awr, Tur-awr ja-awq laer aernaeq-euq mae. Aqyawf jawqjawq-aer hawngae, aqyawf-euq uqduq dawqpae kaqmur tiqsiq hawr-eu ircuf irpuq tiqsiq jav gar yamawr-awr, aqyawf dzaq-awr dawr-awr tiqpov par yuf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer tiqpov par oe-awr, par lavnoeq-awr, Nawr ya ir-eu garma ghawqmanrni kaq-eu mae. Tur-awr ja-awq laer aernaeq ngae, tur-awr jaq-eu mae. Aqyawf Sirnav gawqjawq-anr irkeuv nyani yacan-eu khoer-aq, 40 nan aerghaqni yacan-eu mae. Teumirnae, jar khoer aqyawf-anr ghaq bi anrlar-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 5 yawnyir 19, yawhuiq 5 yawnyir 19 lafkhoer khawf hawsher. Ghaqkhaer deuq-anr aqcawq nae nyaef-awr pafkuv lafkhoer dawftaq-eu gar, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq uqcif paw oe-awr, pafkuv-eu larghov deuq pannaeq-awr, aqyawfmaf-anr sheuqdov jir naeq-euq mae. Ghaqkhaer Beqtuvluv khawf, Heqlor nae pafkuv-anr nyaef ur-awr, mq byalar nar, Beqtuvluv-anr pafkuv-anr nae sheuqdov-awr saef ma laer Heqlor noeqcaev taq-euq mae. Aerkhawf, uqcif saerghanr mqtav ghaqkhaer tiq ghaq oe-awr, pafkuv larghov pan-awr, Beqtuvluv-anr sheuqdov naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, mqtav ghaqkhaer jan-eu tsawrhaq-anr khavlanr-awr, jan-eu tsawrhaq-euq gharduq gar mr duidui-euq nga laer byacaevni mawrlar-euq mae. Lurkaf yawhuiq 16 yawnyir 22, yawhuiq 16 yawnyir 22-anr khawf hawsher. Ghawrmawr mawrlan-aer marnar nar-awr, smrmuiq aqda-euq yawbui nymr-anr khawqjae uqmov gar khar taf-eu siqga-anr bi ghovdzaq-eu laer baftaq le-euq khawf, maqbi ghovdzaq-eu mirnae maqdaef nya-aer shir-awr, mqtav ghaqkhaer nae aqyawf-euq saflar Aqbyaqhaq-euq bawrkhanr-anr sheuqkeuv naeq ler-euq mae. Smrmuiq aqda khoerghaq khawf shir-awr, aqyawf-euq saflar miqdzaq lafkhoer saqluf-eu mae. Aqyawf-anr ngaeqghae cawba-eu ghaq maqjawr-a. Mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr maqcawba naeq nya. Aqjeq mirnae aernar, daefngae Yeqsur-anr maqjan-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smrmuiq aqda teughaq lof-aer durni, aqsurghaq maqkaq, daefngae nae Yeqsur-anr maqjan kakhof-eu jeq maqya taq-eu nar, nawr shir ngae nan-aq, nawq-euq saflar mqtav ghaqkhaer maqsheuq lafle nya-a. Nawr siqbuir lanma lafkhoer, miqdzaq miqdzar lafkhoer yasaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur yafkale ngae, mqtav ghaqkhaer deuq khawf Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer yafkale-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 16 nyiq tser shif, yawhuiq 16 nyiq tser shif lafkhoer aer-eu, tsawrhaq-euq zaqyo aqyawf-euq aqda-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer yafkale taef-a. Tsawrhaq-euq zaqyo aqyawf-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer muiq-eu shawr-eu mqtav ghaqkhaer deuq naeq-aer yafkale ngae, aqyawf aqyawf-euq yawshaef khanqsaer jav-eu nuirmanq-anr nuir taef-a. Aqsurghaq maqkaq, Ngaq-anr hawr-eu ngaq-euq dawq-anr shafdawr nar, tsawrhaq-euq zaqyo khawf, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer, Aqda Miqyaer hawr-eu Muiq-eu shawr-eu mqtav ghaqkhaer-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer yaqkale ngae, ngar khawf tsawrhaq khoerghaq-anr shafdawr taef-a laer aer-eu mae. 2 Tersaqlorni yawhuiq 1 yawnyir 6 hawr-eu 7, yawhuiq 1 yawnyir 6 hawr-eu 7 lafkhoer aer-eu, aqdui shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq duidui khawf, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae bif-eu laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan ni anr-eu lafkhoer, nawmaf guiqlanq dawq-anr khageuf-eu khoer-aq, nawmaf ngamaf-anr hawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr hawgeuf dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 13 yawnyir 39, 42, yawhuiq 13 yawnyir 39 hawr-eu 42 lafkhoer, smrma saeqkhoeq-eu garkawv-euq dawqtsuif zaqlanr deuq maqghov shaw nya-aer Yeqsur-anr narhaq ngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngaq-anr muir-awr smrma saeqkhoeq-eu ghaq naef Saqdaq mae. Caer yaeq-eu aryamq-aq, mirtsaq-euq arsaq saq ngae nan-anr aer-eu mae. Caer yaeq-eu deuq-aq, mqtav ghaqkhaer deuq mae. Smrma-anr jan-awr miqdzaq nae keuqdzae-eu lof-aer, mirtsaq heu arsaq saq ngae nan khoerlof-aer pyeuflar taef-a. Tsawrhaq-euq zaqyo aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr khaerghae lef-awr, aqcawq-anr sanqtif bitif-eu yawqjeq navluf hawr-eu zanrdawq-anr leur-euq jeq mr-eu tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf uvlanr-eu lafkhoer nae yurdov dzae taef-a. Khoernar, aqyawfmaf-anr miqdzaq cawqbur-anr bibaf anr taef-a. Khoergar jawr-awr noeqshaq duidui-eu lafkhoer ngoerngoer-aer sheuqya teuv taef-a. Khoerngae, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq aqyawfmaf-euq aqda uvlanr-eu lafkhoer nanrma lof-aer yawshaef bya taef-a. Naqbawr tsof-awr khargaq nya-eu tsawrhaq narhaq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoerngae, darkhaeq yawkhav-aer baw-awr, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr khaerghae-awr nae, mirtsaq oeqcoer oeqbawq-anr luf, mq heujir-anr nae khoerjir-anr dovni, aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq-anr bikur uiqlaf taef-a laer aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 7, yawhuiq 8 yawnyir 7-anr hawsher, Miqyaer nuima paer-eu jeq mirtsaq khoertav saevlef-euq mae. Mqtav ghaqkhaer yawbae ghaq darhae baw ngae, siqkeuq-eu uqyaer arsiq hawr-eu miqdzaq mirtsaq khoertav biqka ghae lef-eu mae. Miqdzaq khoer nae arbawr smq bymr-anr nae tiqbymr puivdzaq jir-awr, yarmof yawnyoer dawqtawvluf-anr khawf puivdzaq jir-eu mae. Mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq tiq ghaq darhae par baw ngae, miqdzaq dofluf-eu gawqjawq jawqma-anr dur-eu tiqjeq, iqmalavshav-anr bipuf ghae-euq mae. Khoermirnae, iqmalavshav smq bymr-anr nae tiqbymr siq pyeuf-ir-euq mae. Iqmalavshav-euq lafkhoer khardaef kharjawr-eu jeq smq bymr-anr nae tiqbymr shir-euq mae. Lawqdeuq khawf smq bymr-anr nae tiqbymr cawv-ir jir-euq mae. Mqtav ghaqkhaer smr ghaq tiq ghaq darhae baw ngae, dofluf-eu miqdzaq miqdof lof-aer dur-eu aqguir guirma tiqsiq mq-anr nae gakali-awr, ircuf lawrbaq smq bymr-anr nae tiqbymr hawr-eu ircuf irbyoe deuq khoertav gadav le-euq mae. Aqguir khoersiq-eu tsawrmyanr-aq, khaqjawf ni ghae-eu siqteuv laer kur-eu mae. Ircuf smq bymr-anr nae tiqbymr khaqjawf ni ghae-ir-awr doftav-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmyani shir-euq mae. Mqtav ghaqkhaer oeq ghaq tiq ghaq darhae baw ngae, nanrma smq bymr-anr nae tiqbymr, baqlaq smq bymr-anr nae tiqbymr, aqguir smq bymr-anr nae tiqbymr-anr ciqtanq ciqtuv-eu mirnae, nanrma baqlaq aqguir-euq yawshaef yanr-ir-euq mae. Nanrghanr paw smq bymr-anr nae tiqbymr yawshaef maqbyav-aer pyeuf-ir-awr, uqcif paw khawf khoerlof-aer pyeuf-ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv heudeuq-aq, aqkar tiqnan yapyeuf lar-eu mae. Mq khawr-eu mir-aq, aqmyanluf heulof-aer taef-aer javnya-eu maqngeur-a. Yeqsur zafkale-eu aryamq keuvlar nar, yacawv-ir jir mae. Teumirnae, Yeqsur-anr maqjan nar, noeqtmq khar tiqjeq maqjav-a. Yeqsur-anr jan yawq de. dawq mae. Dzaqdzer dawrdzer tiqjawr-iq maqtsaev-ir, uqshawq gar mr jirle nya uvlar mae. Zaqghawq mya uir-awr hawdzer tiqjawr jawr mae. Aqkaq zaqdawq Miqyaer tiqbyan gaq mae. Mirtsaq-anr khawf Miqyaer kakhof mae. Aqda Miqyaer aqkaqzaq noeqpov larni cawba nae sher shar ma. Aqkaq tsawrjeuq kakhof jeq geufmawf nya. Aqda Miqyaer mq khoertav jawrler mawrnya. Sheuqnaeq ler sher Miqyaer-or, ngaqma aqkaq Miqyaer-anr gaq ma. Uqshawq gar mr jirle nya uvlar mae. Zaqghawq mya uir-awr hawdzer tiqjawr jawr mae. Aqkaq zaqdawq Miqyaer tiqbyan gaq mae. Mirtsaq-anr khawf Miqyaer kakhof mae. Aqda Miqyaer aqkaqzaq noeqpov larni cawba nae sher shar ma. Aqkaq tsawrjeuq kakhof jeq geufmawf nya. Aqda Miqyaer mq khoertav jawrler mawrnya. Sheuqnaeq ler sher Miqyaer-or, ngaqma aqkaq Miqyaer-anr gaq ma. Aqda Miqyaer aqkaqzaq noeqpov larni cawba nae sher shar ma. Aqkaq tsawrjeuq kakhof jeq geufmawf nya. Aqda Miqyaer mq khoertav jawrler mawrnya. Sheuqnaeq ler sher Miqyaer-or, ngaqma aqkaq Miqyaer-anr gaq ma. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq siqduq lar nyani nawr ngaq-anr maeqlar. Nawq-euq yawtsaq yawdawr dzer-anr ngaq siqnya larni, Yawsanr Miqyaer navluf khoertav dzawrnaeq lar. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq, mirkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq, mirkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Ngaq nae aqmyanluf dzawrnaeq lar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.